aldaw, malam, para kanya kay aming kausan. Kat itang kanito, tama na, iti panagkadol tayo iti sarita iti Diyos. Ada tayo iti preaching series na prinsipyo iti pamati. Kat iti paulo ng kabsat, kat tungpalan tayo iti sarita iti Diyos. Hallelujah. Makipagbasa kay kabsat iti libro iti John, chapter 14, verse 15. Iti libro iti Juan, 14, verse 15. Kuna na dito 15. Intuloy ni Jesus, iti agsao, intuloy ni Jesus nga nagsao, noy ayatandak, tungpalan nyo dagiti bilbilin ko. No ayatanda, tungpalan nyo dagiti bilbilin ko. Hallelujah. Kat pudno nga maysa ken kagrunaan nga panangipakita iti panagayatay ti Dios ket iti panagtungpal. Hallelujah. Kararakter nga mabait. Amami sa dilangit, pagyamanan mi ating asarita mo Diyos, amang maipuray manan, ito'y nga iglesia. Ama, iti kararag mi, agpatuloy o Diyos, nga iti kinapagdulaan, iti maiwaragawag, isulaay mo Diyos amang parigat, iti patuloy o Diyos na pagbibiyagan mi. Ato'y iti tawag mi, iti kangatuan, nga nagan, iti nagan nga Jesus. Amen. Anya ba iti goal tayo in faith? Ita nga kanito, pilyan tayo kuma, nga agtungpal, iti pagandurutan, iti Diyos. Hallelujah. Nalakaaya iti sumurot, nalakaaya iti agtungpal, nakalaklaka. Iti ato'y nga talong nga prinsipyo, di umuna, agdinged, madamdam sumaruno, kat, pangmatyan, to believe, kaya pang talo, kat panagtungpal. Anya ba iti karikapan? Okay? Ito'y pang number 3, iti panagtungpal, ijay nga masubok, no agpaisukati, nga nagdingig, agpaisukati, nga adda iti pamati tayo, iti sarita na. Gamin, narigat nga apan ka iti step number 3 nga dagos, agtungpal ka, nga hamumot, nga agpaiso nga diningag iti sarita na, hamupaymet, garud, nga talaga nga pinati iti sarita ni Jesus. Okay. Nga may iti damag talaga, kasanutay garud, nga surutan, kasanutay nga tungpalan iti sarita na. Nuhan tayo nga rugyanan. Iti tao nga maminsan damagin na ni Pastor Raymond, Pastor, anya ba iti bawal iti church yo? Tano imbaga ni Pastor Kikasigat, ay, nagadumot ti bawal kanya yo, madia? Di, paritan dakton, ubra di kayat ko. Dasumbat mo ni Pastor, depende iti pamati, no kasano ka nga sumurot. Ngayon, syempre, hamang nga datay iti bawal, hamang nga datay iti stricto, ngam iti mismo nga salita iti Diyos. No agkurang iti tao iti panagpakumbaba, narigat na sumurot. Kuna na iti Santiago, chapter 4, verse 6. Only the humble one obey. Napakumbaba nga tao, ket mas alisto nga sumurot, nga tungpal. Apay, gamin, kailangan to, James, iti English na. Santiago, chapter 4, verse 6. There are RIP nga version. Okay, kuna na dito ngam nabilbilig pa iti parabor ti Diyos, kas na ilanad iti nasantuan na surat, busuran ti Diyos dagiti napasindayag, ngam ited na iti adu a parabor, kadagiti napakumbaba. Hallelujah. So,
nagdaklan iti benepisyo, iti napakumbaba. Nga may tinapangas, kinapasindayag, haan, nga kanakay ayo, iti sangwanan iti Diyos. Ito'y nga lubong, di ba? Agpipinasindayag ti tattao. Kung nagkaroon ay preaching tatay, aji puro flex. I-flex na ti kastoy, picture ita, picture itchay. Tapos makita da, artapan ti da duma, sunan kastoy. Ngam, iti pagayatan iti Diyos nga maaddakan niya tayo. Ket iti pudno nga puso, nga pagpakumbaba, iti sanguwanan na. Iti Diyos tayo, handa tayo nga imbalod. Handa tayo nga kontrolon nga kastoy, iti Diyos. Actually, inikan na tayo, iti waya-waya. Nga agpili, noan niya, ito suruton tayo. Either we disobey or we obey. Iti Diyos, haan nga constricting. Adi ti adalag mo lang katakakabsat bilang may isang agpaspastor na ura iti church member, hamo mo mabalin, na kontrolin iti amin. Amin tayo, ada iti waya-waya tayo. Sumurot ka, bunuhaan. Ngam amuyo ba iti pagayatan iti Diyos? Iti pilyen tayo kuma, ket iti pagnumaran, iti kararawa tayo. Kuna na iti Deuteronomio, chapter 30, verse 19, hingga 20. Deuteronomy 19, kuna na to'y, pagpilian kayo, iti biyag wenno patay. O, ito pagpilian. Biyag wenno patay. Iti bendisyon wenno iti lunod ti Dios. Dua. Nya pay. Pilyan niyo, awagak ti langit ken ti daga, amang saksi iti pilyan niyo. Pilyan niyo iti biyag. Numampay, inikan na tayo iti Dios, iti free will, waya-waya nga agpili, biyag wenno patay, bendisyon wenno lunod. Iti Diyos, ti tarigagayan na kanya tayo, iti piliin tayo, ket iti biyag. Ibig sabihin, no piliin tayo iti biyag kakabsat, piliin tayo ni Jesus, piliin tayo iti sarita na, piliin tayo nga pamatyan, iti sarita na, piliin tayo nga tungpalan iti sarita na. Hallelujah. Garud, kuna na ito'y 20, ayatan niyo ti Apo a Diyos yu, agtulnog ken agtalinad kayo, anapudno ken kuana tapno napaot to, iti panagnaedyo, da kayo ken dagiti kaputukan nyo. Iti daga nga inkarina nga ited, kadagiti kaputukan nyo. Ka Abraham, Isaac, ken Jacob. Kuna nagkaroon iti Proverbs 3 verse 16, right and left hand, long life, nag-declare tayo, may sakit, ti bendisyon, may isa nga bendisyon iti Diyos kit long life. Nga maaji nga long life, nga aji ki hang nga long life, nga iti suffering lang, iti lubong ti panagsuffer mo nga, apay tayo, ika na tayo, pagayatan iti Diyos, nga ika na tayo iti long life, gamin, iti paganurutan na mausarmat ko mga atoy, nga biyag tayo, nga napaot, tapno, maiwaragawag, maipasindayag, iti naindaklan nga nagana. Hallelujah. Adda iti duwa nga lintig. Kuna na iti John chapter 1 verse 17, di ba? The law was given through Moses, grace and truth through Jesus Christ. Kuna na iti Lucano, John chapter 1 verse 17, inted ti Dios tilinteg babaen ken ni Moises, ngam imay ti parabor ken kinapudno, babaen ken ni Jesucristo. Numan pa iti daan nga tulag, na ited itilinteg ni Moises para iti Israelita. Imay ni Jesus, iti New Testament times, ken isuna tinangisuro iti kinapudno, iti grasya iti Dios, para iti lubong, gamin,
Itilintag ni Moises, no nagbasol ka, maparusahan ka talaga. No sumurot ka, normal, itibiyag mo. Ito'y linteg tata ni Jesus, kinapudno tata. Gapo, tainkaro ni Jesus, itibasol tayo. Isu na itinagbayadan. Gapo iti dara na ipurukpok iti Kalbaryo. Nabayadan na. Isu ta may bagbagay di Hebrew chapter 10. Christ sacrifice once and for all. Kunan ti Hebrews chapter 10 verse 10. Namimpinsan ngayon sakripisyo na itibiyag na para siya kinsika ket maadaan itibiyag. Tata, no sumurot tayo, iti paganurutan ni Jesus, gapo iti kinapudno. Bendisyon, kinbiyag nga agnanayon, isu, iti magunulan tayo. Ngam, nag-disobey tayo. Mabalin nga ibagatay, ayan nangay, iti resulta, iti disobedience ko tata. Mabalin nga hamupay marik na kabsat. Ngam, iti damag ko, sigurado ka kadi, nga makastrek ka pa garod, iti bagarian na. Iti artapan tayo kumakabsa, itapang nga panawon, kat adi makastrek tayo, iti pagarian, iti Diyos. In the kingdom of God. Anya ba iti composition, iti may isang kingdom? Of course, ada iti ari, okay, the king. Ada iti teritoryo na. Pagtao, kan linteg. Garod. In the kingdom of God, Jesus is our King. Ni Jesus is iti ari. Okay? Iti teritoryo na. Amin kakabsa. Hanyo mang da nga ibagang nga teritoryo ni Satanas, iti impyerno. Tamai purwak isunad jay maparusahan. No teritoryo na aji kanya na aji apay garod tapat isunad maparusahan. Teritoryo lang ta. Amin iti Diyos, gamin iti Diyos, iti makimikukwa, isunat ng paraswa, iti amin. Okay? So, territory of God, all. Okay? Everything. Tata, asino itatatao na? Siyakan sika, nga umanurot, iti bagayatan na. Kaya nga hindi, in the Philippines, halimbawa, we are called law-abiding citizens. It is ang wala naman nga tayo iti Diyos. Are we truth-abiding Christians? Ajay, iti perperong ka iti Diyos. Iti lintig na, iso ti masurot, tapno makastrek. Apay, ado iti madep-deport, gamin, handang nga masurot, iti paganurutan, iti maysa nga country. Okay. May mga nare-revoke ang visa. Anya pa'y, pati citizenship, mabaling nga maikat. Gamin, you have to abide in the law of that country. Di pagtutungtungan tayo kakabsat, pagharian iti Diyos. We cannot contest on the law of God. Hantay mabalin, nga labsingin. Iti sarita iti Diyos, iti paganurutan iti Diyos, gamin iti Diyos lang ta iti masuro. Napagtutungtungan tayo, iti panagsirek, iti pagarian iti Diyos, awan ti special pass. Nga sikat, special nga tao, so nga, mabaling nga, through the back door. Amin tayo, magna, kung nadadjit narrow gate, hanggang narugit, anak. Kanya ba iti nakipot, iti Ilocano? Nailit nga dalan. Narrow gate, iti English. Hanggang narugit nga dalan. Ngayon no, minsan, of course, no admission ka, magnaka iti bantay, talaga magnaka ti narugit. Okay? Napanunod ko, iti adadya kami takip, iti istorya garugin ni Ashley. Amoy, nag-visit kami dadya squatter area. Tapos dati nakarating di saka, po para siya ka na di kulay black nga ka. Tubig baha. Aji ko,
Kanalda, para siya ka na eh. Basta. Nga, kailangan ka tiisin kami. Baon ni pastor kan may sapay, kararwa ajay. Umaydan kadungdong rit na ubing. Kuna ni pastor, dalusan niyo soda bago pastor kinjay church. Ado, iti sakripisyo, nagpaiso, nga umanurot tayo, iti pagaytan. Ngayam umang gapo, iti rugit, una something, hantay nga sumurot kanya na. Hantay nga ibati tayo, iti panagserbi. Ragsakan tayo kit di gamin. Ti pagpanunutot laangan ni Jesus tupay, pinunasan na, dali siya saksaka, dagiti disipulos na. Sino ang kadi? Tapno agarte-arte na tayo. Kasi aji kapsa. May isa lang aji nga example. Nung minsan, matesting iti pamati tayo, babaan, dagiti wagas nga, kabuso mo tayo. Dagiti aramid nga, hantay nga kaya. Aji kagurgura tayo nga obraan, isunto pa yung iti mai-challenge kanya tayo. Aji iwasan tayo nga trabaho, mabalin, nga isupa iti patrabaho, iti Diyos kanya tayo. Ibig sabihin, no pinili tayo nga agtungpal iti sarita iti Diyos. Iti isungpat tayo na kumay iti Diyos kit uwan. Hanga ajay, takastoy, masaduta. Nagadu iti irason tayo. Yaman tayo kung mga pagrasunan kakabsat. Lalo iti pagtutungtungan tayo kit kararwa. Iso nga agkararag tayo garo, nga maikan tayo, iti naan-anay nga pamati, natibker nga pamati, gamin, nuhaan nga natibker iti pundasyon, iti pamati tayo, alisto tayo la, diba, nga matin na. Alisto umiba, iti pamati, nagidyahan nga talaga nga rin maput, kasla kayo lang ata. Ikumparamot, iti kayo iti kamatis, versus adi kayo iti nara. Iti bimagyot to'y kwa, ito'y in Aurora, iti last November. Adi nara, kakababay ni Idi, at adi kami barangay 3. Hampulos, nga na ano. Adi branches na, kaskas dyan lang. Adi kaabay na, adi santol, awanan, naspa, adi mangka, naspa. Iti nara. Natibke. Sumalang kaya, may isang national, di ba? National trade ay nara. Kami natibker. Kas jay kumamad nga kinatibker. Kas labalay nga made in Japan, nga natibker. Hang nga made in, nga nalatag saritan. Ajay nga kinurang iti budget. Sumakurang ti semento, kurang ti darat, kurang iti steel bar, iso nga, alisto nga, maperde. So, makita tayo, very important iti pundasyon. No, ito'y lubong, makita tayo, dagiti haan nga napigsa nga pundasyon nga infrastructures, nagalisto nga maperde. Nga, no pagtutungtungan tayo mo iti pamati. Iti pamati nga haan nga nakasentro iti Diyos. Iti pamati nga haan nga nakasentro iti sarita iti Diyos. Alisto lang ata nga maparami. Alisto nga maperte. Umay iti bagyo, iti problema, umay iti testing in faith. Awanan. Antay ko mga maupay kakabsa. Gamin, nagdakilan, iti supapak, iti benepisyo, dagiti managtulno. Umununan ita amin, hadda iti waya-waya tayo, nga sumurot iti Diyos. Kuna na iti John 14, verse 15. Iti Diyos, iti mangayat kanya tayo. Kuna na to, John 14, verse 15. Intuloy ni Jesus, tinagsauno, ayatan da. Tungpahalan nyo, dagiti bilin ko. Sugarod, no ay ayatan tayo iti Diyos. Katungpalon tayo, iti sarita na. Iti Diyos mismo, ti makipakita mo, iti panagayat na kanya tayo. Kanya tayo. Iti Diyos umadda, kanya tayo, inggana. Diba?
Kuna na iti Matthew 28, di ba? 18-19, I will be with you until the end. Ngam adda itibilin na, anya ba itibilin na? Apan kayo, mangipsuro, bautismuan nyo suda, itinagan iti Ama, iti Anak, ken Espiritu Santo. Suruan nyo isuda, iti paganaruta. Tapno isuda balin nga disipulos ko. Ket adda kanyayo. Ingga na panumpalan. Ibig sabihin, anya ba itapagbudngan tayo kabsat, no iti promesa iti Diyos, ket adda iso na kanya tayo. Bilang nga, sumusurot tayo, iti paganurutan na. Kung kita tayo kabsat, ibig sabihin, if we deliberately sin, kuna na iti Hebrews chapter 10, then, iti pagungutan tayo talaga kit iti Diyos. Iti karigatan, kit kabutbutan nga paungtan, nga paungutan, nga labsingin kit iti Diyos mismo. Hantay nga pagbutngan ni Satanas, hantay nga pagbutngan naging demonyo, hantay nga pagbutngan iti tao, apat, esuda, dagiti tao, matay na tumulat ta. Iti demonyo, mabalantay nga paksyatan. Iti jablo na parmigan. Asiyo ti agpaiso nga pagbutngan tayo, iti Diyos. Hallelujah. Iti promesa na, naawatan tayo suna, kinaawatan tayo, itinagan na, di ba? Receive and believe. Iti John chapter 1 verse 12, hagbalin tayo nga anak. Sa balikabsat, iti promesa para iti anak. Hallelujah. Tata, no sumurot tayo, iti sarita na, then, ijay tayo talaga nga agpaiso nga maipakita nga datayo katpudno nga anak, an-anak iti Diyos. Amen. Ngayon na pagtutulong-tungon tayo, iti panagtungpal, kasano. Kasano tayo nga iputputno, nga agtungpal, iti sarita, iti Diyos. Okay. Narigat nga sumurot, no umuna palaeng, kitham mo nga pamatyan, iti sarita, iti Diyos. Diba, no adda iti mangibilin, halimbawa, iti classroom, iti class president, adda iti bilin na, nga kuna na imbaga ni teacher. No nagiging estudyante ket handang at tanggapan adi kay bilin nga nagapo iti teacher na awan sumurot di mat kat. No hanga kapapa lalo no iti tao ket hanga kapapati. Okay. Gamin ada di ba ada ti normal nga tao mas hanga kapapati ti bagbaga na gamin kanayon nga ol kinaulbot ti rumwari tingiwa na. Siguro we must be da tayo ket agbalin nga ehemplo nga no ang sarita tayo iti kinabudno ket agtinita. Ngem tapno mausar tayo nga mangiburay iti sarita iti Dios. Number 1, pamatyan tayo iti sarita iti Dios. So nga ito'y nga prinsipyo iti pamati han nga mabalin nga maikat kanya to aji tallo. Aji umuna maagdaan tayo iti lapayag nagdengeg iti sarita iti Dios. Sumaruno, pamatyan tayo, iti sarita na. So nga, iti number 3 nga prinsipyo, ket panagtungpal, iti sarita na. Hallelujah. Okay. Kailangan tayo nga awatan, nga iti sarita, iti Diyos kakabsat, ket adda, iti garantiya na. Makipaglukat kayo, iti libro, ito umuna nga 1 John, chapter 2, 3-5, 1 John, chapter 2, verse 3-5, kuna natoy, nutungpalan tayo, ng itibilbilin ti Diyos, awan dua-dua, nga maammo tayo iti Diyos. Hallelujah. No adda agkuna nga ammo na ti Diyos, ngam di na met tungpalen dagiti bilin na, olbod, ti kasta a tao, ket saan ngagtaeng, ting kinapudno, ken kuana. Ngam timang tungpal ti sao iti Dios ipakita na anaan-anay iti ayat na iti Dios iti pakapnekan
nga agbitit tayo iti Dios isu daytoy. Hallelujah. Ang nasyakti ng ibaga, nalatak, nalawag, nga kunana iti muna nga Juan, Kapitulo 2, versikulo 3, inga na 5, nga ulbod, iti imang ibagbaga, nga namati, nga magkarod, nga tungpal. Ipagarot tayo garod kakapsat, nga sumurot ka di, iti pagaryan iti Diyos, iti ulbod. Hallelujah. Isu narigan, nga maadaan tayo la iti pamati, nga hanggang pamati lang, aw garod, iti panagtulog na. Okay. Kung nanagarod iti libro iti Santiago, faith without action is death. Iti pamati nga awan iti panagtungpal na ket patay natay nga pamati. Amen. Ita. Sa totoo lang, iti panagtungpal haan nga nalaka ha. Bagbaga langan kakapsat. So kailangan to iti napasnek launay nga tarika gaya iti deep longing to obey. Kunana iti Hebreo chapter 12 verse 4. Hangkay pay napan. Kunan to'y di pay nagsayasay iti darayo iti pannakidangadang yu iti basot. Iti English kunana, in your struggle against sin, you have not yet resisted to the point of shedding your blood. Ibig sabihin, there must be persistence in faith. Hallelujah. Tamasubok. Iti amin nga pamati, masubok. Kasla iti libro iti Job, okay, nga, ma-refine. Like gold. Okay. Hallelujah. Tata. Okay. Madaan tayo kumay iti tarigagay, nga aramidan tayo amin, iti wagas, tapno makatungpal kayo, iti paganurutan iti Diyos. Narigad kami kaabsat, tata, halimbawa, nangagatay-tatay iti sarita iti Diyos. Okay, sige, sumurot tayo. Tunong bigat, nalipatan tayo manan. So, siya ibagbagat tayo ni Pastor Raymond, nga apay nga, bagayo siguro, apay, paulit-ulit mo, nagita nga sermon. Anya ngay garod, kunati, John chapter 14, verse 26, iti trabaho ti Espiritu kat mang palagip. Kuna na pa John 15:26, mang palagip. Ti trabaho ti Espiritu Santo mang palagip iti amin nga panarusuro iti apo tayo nga ni Jesus. Gamin amo iti Dios anya iti sakit tayo kanayo manang lilipat. Ada iti sakit iti tao. Manang lilipat. So nga hanggang nag-expect nga iti may sa ka-preaching never nga maulit. Kuna ka ni Sister Ashley, di kalman. Ne? Ata i-preach mo. Isula ata i-preaching nila Saturday. Agpada. Basi lang nga di verse ko. Isula nga ibinuong na nga kasta. Kuna Hebrews chapter 10. Ay Hebrews Matthew chapter 24. Ni, baka next Saturday ulit, Matthew 24, mga umibat idjak. Nga, ada din ang niga mo lang. Na mamin ulit-ulit iti preaching, ibig sabihin, ada pa, iti miyembro hampay nga makasuro. So, pa ulit-ulit lang. Hallelujah. Tata. Nung pagtutungtungan tayo iti panagtulnog, kitain tayo kakapsat, nga hantay nga musobraan. Anya tiket ko ibaga. Adi nga usaran tayo iti bukod tayo nga paganurutan. Tayo itpagarot tayo panagtulog lang ta ajay. Kuna na iti 1 Samuel, amoy adi istorya nga ni hari nga Saul. Diba? Iti command iti Diyos kanya na ket patayin na amin dagiti Amalekita. Pati ni hari nga Agag, ngamaan niya itinubra ni Saul, imbati na. So,
Ajay. Ti pinakaperdian na. Umuna nga Samuel, chapter 15, ato lata, 22 to 24, di basahan tayo. Irugi tayo iti okay, 17. Kinuna ni Samuel, imbilang mo idi ananumo ka ngam si kaitan iti ari dag iti tribo iti Israel. En kung sagrar na ka iti Dios nga ari iti Israel, ket imbaon na ka ang mangibanag iti bilin na adadaelen iti maminpinsan dagiti managdakdakes nga Amalekita. Imbaga na agubatem ida agingga maikisak amin ngem apay nga rod a sinulangasin mo iti bilin iti Dios. Apay nga inalustuam iti nagala dagiti nasamsam. Di mo kadi amo ang nagbasol ka iti apo gapo iti inaramid mo. 20. Ngam insungbat ni Saul, tinumpal ko ti apo. Napanang iti nangibaunan na kanya. Pinatay ko aming Amalekita, ket inyawid ko ni Agag nga arida. Nupay kasta, saan a pinatay dagiti tattao, dagiti kasayaatan a karnero, ken baka asinamsamda, inyeg dakit di ida dito'y Gilgal, tapno maidatagda, adaton iti apo a Diyos mo. Kinuna ni Samuel, kayat kadi iti apo, ti maikan iti daton ken sakrifisyo, ngem iti panagtungpal ken kuana, nasaysaya at iti agtulnog ken kuana, ngem ti agidaton iti kasayaatan a karnero. Dakes akas iti panagkulam, iti panagsukir ken kuana, ket may saabasol iti kinatangsit, kas panagdayaw kadigiti Dios-Diosen. Gapo talinaksid mo ti bilin ti apo, linaksid da kamay nga ari. Wow. Gapo lang iti inubra ni hari nga Saul, kaya't namat nga sumurot. You see that partial obedience is still disobedience. Malungatan tayo kumakakabsat. Ito'y nga biyag ni hari nga Saul. Inanointaran ni Samuel ni Saul bilang ari. Iti bilin iti Dios kanya na paruneken na dagiti managdakdakes nga Amalekita. You see that? When we become like Amalekites, iti Dios haan awan iti asina para iti managdakdakes. Ngem tao di makita da, di ba? Human-centered. Human rights. Question na rin ta. Uray pa iti Diyos. Iti wagas na. Ito'y nga biyag ni hari nga Saul. Numampay pinaramek na mga talaga. Dagiti Amalekita. Ngam adda iti handang complete. Handang kompletong inaramit. Iti ari ta kuna ng patayam. Ngam lasin na eh. Diba? Dagiti natataba. Di inaalada. Sinamsamda. Tapno idaton da. You see that? Iti pagarot da. No makaidaton ka. Kaya mayatan. Ngam amo yung makabasaan. Ngahan nga aming nagdaton kit awaten iti Diyos. Naawan iti panagtulnog kasano nga awaten iti Diyos. Iti daton tayo. Kaya tayo nga mabibendisyonan. Ngayon umuna kumakabsa. Agtungpal tayo. Iti paganurutan na. Aramidan tayo nga example iti biyag ni Saul. Nga gapo iti pinaglabsing na. Gapo iti hana nga pinagdengag. Adyang incomplete obedience na. Ijay nga naikat isuna bilang ari iti Israel. Ulitan tayo nga basahin kakabsat
ito 22. Kinuna ni Samuel, kay kayat kadi iti Apo, ti maikkan ti daton ken sakripisyo, ngam iti panagtungpal ken kuana, nasaysayaat kabsat. Iti agtulnog ken kuana, ngam ti agidaton iti kasayaatan a karnero. Haan ko ibagbaga kabsat ngam kay agidatonan baka ibagayo umbaga ni pastora antay agidatonan. Agmali iti panagano. Ibig sabihin na atoy. Antay nga aji nga kasla i-bribe tayo iti Dios. Aji kami iti naipakita ito Are we able to bribe God? Nga gapo iti dakkel nga daton mo mapakwan ka iti basol mo. Nga may tuloy-tuloy mulat ang aramay dan dagiti. Kinadakis mo. Haan nga repentance aji kabsa. Unang iti Mateo. Noamon nga nagbasol ka. Apang ka palang makipag-ayos. Iti nagbasulang nga tao bago mi daton. Iti daton mo tapno ma-acceptar iti Dios. Ibig sabihin, kaya nga, may sa obraan tayo na ito'y na church, bago tayo na agidaton. Iti offering tayo, our tithes and offering. Dumawat tayo iti pamakawan. Gamin. Awan serbina. Amin. Ti among sakripisyo ka. Nagidaton ka nga nohaan. Nga umno iti pusong nohaan. Nga umno iti panagtulnog datayo. Sayang kapsan. Kuna na to'y naisaya at ti agtulnog ken kuana ngem ti agidaton iti kasayaatan nga karnero. Dakes akas panagkulang iti panagsukir ken kuana nagrikat kapsan. Ibig sabihin dagiti nasukir iyarig iti Dios nga mangkukulam. Aray ko. Nyamutan. Kuna na Deuteronomio pinaramit na dagiti tao ti Kanaan gapo iti panagkulam ta. Ibig sabihin dagiti nasukir maparamit. Kuna na pa ditoy. Ulit dakes akas ipinagkulam iti panagsukir ken kuana ket may sa abasol ti kinatangsit. Kinatangsit kas iti panagdayaw kadagiti Dios en apay. Gamin iti pride iti kinatangsit iti Dios mo ti bagim. Your idol is yourself. That's why it is equal to worshiping idols. Iti pride iti kinatangsit ay nga panagpakumbaba. Kuna na to'y gapo, talinaksid mo ti bilin ti Apo, linaksid na kamot nga ari. Hallelujah. Iti panaglipas tayo ato'y nga panunasuro iti Diyos. Iti prinsipyo iti Diyos, kaya't na ti alagadan na kat agtungpal tayo. Gamin, kaya't iti Diyos nga makastrek tayo iti pagkarayan. So nga itang kanito kakapsat, anyaman nga naglapsingan tayo. Any incomplete obedience in the sight of God. Because partial obedience is still disobedience. Tarigagayan tayo kapsat. Nga iti panagtulnog tayo. Ket umno, kompleto, iti sangwa ng iti Diyos. Idawat tayo iti pamakawan. Amin nga nagkurangan tayo. Idawat tayo iti pamakawan. Amin. Nga kinatangsit tayo. Amin nga pinagkurangan tayo iti sangbuanan ni Diyos. Tapno, agrugi tayo manan. Nga umanurot iti pagayatan iti Diyos. Tungpalan tayo garod kakabsat iti pagayatan na iti salita na. Ang karalag tayo. Jesus. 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 Amami sa dilangin. Agyaman kami. Iti saritam nga nang palagip. Iti saritam nga napnuan iti bihan. Iti saritam o Diyos nga kanayon nga mangisurusuro kanyami. Ama, kas iti saritam o Diyos pakawalan na kami. Iti amin nga naglapsingan mi. Iti amin nga pinagkurangan mi. Ama, tulungan na kami. Ngahaan na kami o sa mapaligan nga maperde. Gapo iti panagsukir mi. Father God, tulungan na kami. Madaan iti maysa ken maysa.
iti puso nga managayat iti saritang, iti puso nga napakumbaba. Father God, o Diyos, tapagayatam, iti napakumbaba nga puso. Father God, hamo nga tarigagayan iti taong natangsit, kinapasindayan. Garod Ama, tulungan na kami. Nga iti pinagtungpal mi kanyam kit kompleto o Diyos Ama, Father God. Kit iti wagas nga obrain mi, haan nga bukod mi nga kapanunutan. Father God, nga ito suruton malaing, iti wagas o Diyos Ama, iti saritam. Ama, iti saritam nga naiburay kit bendisyonam. Iti amin nga makangig, I pray, Father God, let there be complete obedience as we await, Father God, for the resurrection, for the first resurrection. We pray, Father God, tulungan na kami, agtalanan kami, nga natungpa ang agtungpal, iti pagayatam, si aayat, o Diyos Ama, Father God, nga agtungpal, iti saritam. Ama, tulungan na kami, babaan, o Diyos Ama, Father God, iti bilig, iti saritam, babaan, iti bilig, iti Espiritu Santo, ken iti dara ni Jesus, Ama, bendisyon ang iti may sakin may sa, iti protection mo, kit maanda, iti amin na sa mafarigan, nga nagdingning iti sarita mitangan daw. Ama ato iti dawat mi, dumaw-dawat kami, laan, iti nagan nga kangatuhan, nagan nga Jesus. Amen. Agyaman kami kapsat, iti amin nga nagkapagmaymaysa para ato'y nga mission service. Kat iti to no next Sunday ulit, alas 3. Abay po.